Gano'n nakaingon kag hater ko, Wen? Because you're telling me my noodle ko is not good. Be? Tilawan, be? Mong linutuan, be? Aslo mo na kait yung aslo. Ano tanda ni man? Aslum dumadaan niya. Balat mo dira. Diyan lang mo. Ulo. Nami gani. Dili lang ninyo i-admit. Nga lamian mo sa akong luto. Lami kay linutuan sa wingway. Sabi ka, promise. Tilawan no trobe. Buti ka na may tuwing aslum. Buti ka namit gito na mo. Maura na sikreto niya guys. Dalang dili ta ganahan igno na tong lami kay aron nga lutuan pa ta utro ba. Kaya lang guys, thank you for watching and bye bye.